kotol rwgwi suina ha. Polaksa hwnkhe tak phikogwi tei polaksa sugwi. Mono khaknwi khaknwi khe ragwi bazar set song bai thok simi rogwi tei mungsa rok hai khe mo hai hwnkhe kwtwi khe ekdom thok sogo a bazar sa paiya. Hwnkhe nai tongdi ang norokno songphuru phunuk phinai. Hwnkhe ang mono kwchar twi phikoknwi khe raina gra tak. Nari mo yang, yang, tei yang bo cut khai ha, er pore kwcharo ra ha, bukur bo swrwi rohorjak ta. Bukuro kaham khe swrwigwi poloksa su ha, gang tei poloksa sugwi. Mono se hwnna hinthung mo hai cut khai rogo. Jara mo haino bazar, mane arok bazar ser twi song simi rogwi ma hinkhe chaya khorok chaya yi. Pura thok sogo a bazar le paya hai se. Hinkhe ani tei kaisa mui song paijak. Omo khe rubia bwtwi, mane thok baiya ta, berama bwtwi. Hinkhe ani mai bo moi to ha, moi pi ha. Hinkhe mo tak ser gra na ang. Ani potol ser to ha. Mo khologwi ma ronai tak. Khologwi roha, amo srasa pore pore philwi tongkhe wngkha ta. Ekta ser baigwi, tei bad baki. Baksa hwnkhe amo hai potol bwchlwi no bo khibi twrwng rogo, hai phano amo hai kwtwi kwtwi khe ser paimani yagulo hwnkhe thogo ta. Omo hoigwi ha se hai khe thanai hwnkhe kwcharo bisingo omo hai mo hai khe thok sogo. Ang khe bosor bwrwng potol chago. Bosor kuk chini baksa khe potol cha maya rok. Hai phano hai khe bazar khe try khaya kong khe khai nai lai di hai khe. Berma bo twi hwnkhe baksa thok jaya bang kota. Hai khe cha khle sure norok thok jaknai je chaya khorok baksa to chajak rok wngnai. Ani pura ser pai bai khe ek loge khe luklai oro no roi khe ha. Kha moi pe ha. Kam paikha, tak rokogwi serial naigra. Malai phinai, mai chaphro nirok bai. Mangso tongo. Hwnkhe potol, potol hwnkhe tak chaliya, mo horo chasinai, tani hwnmale sarigo tei porsa mui songkhe wngnai jat, tak portham portham chai paikhe horni bagwi kwrwinai. Mo baban bata kwthar khursai narwkjak, hwnkhe ani chwla hwnkhe naino mui tongwi higa hin thango. Khe chwng kwthani ama khurgra ha. Hwnkhe potol hwnkhe chalailiya, ang kaisa chainai sinai ama. Kwbang chaya. Kaisa chainai khe rano. Tam sukma hai wng hamle. Joto jono kaisa khe nalai sinai ko. Nalainya. Potol wng ba sa. Tangra o ha. Mangso mang ni sini gole mui. Mane tok ha rong thaya ta. Nok kotoro si chanai tong phlago. Thanda khai chanai ko. Nok rok bo tini sari si ma husinai pailaiya. Hai si seler bo pai di porpong pai khe hingke ba. Oro beraui chasinai jate mairung kwlai phano tiles o kwlaiwi tiles nosto wngya jak. Oro se dogan mal nahade norokno phunukjago. Twi bo thanda khe thanda, thanda ya khe thanda ya. O jong si kwrwi kha belai. O botol kotor kaisa sing si o jong. Aroi go. Omo khe mwnwi sokol tongo tini horni mui mo. Omo khe mwnwi sok kotorma. Omo hai thok ya, o bwlai bwlai hai. Omo hai thok o songwi cha phuru khe. Kutukma wngwi tongkha oro. Thang kasai kholmaliya saka o hwnkhe. Nohogwi tongo. Sibuk akar tongo. Hwnkhe kisa kirigo. Sibuk hwnkhe to kwbangma si. Sai si lab kwrwi kirimani. Hwnkhe tamo. Aya, homa. Oro kepei sinai oro ka songwi ang kholo ha. Ani yakung hal bahai wngkha nani. Oro kaisa nukphio kha. Camera o khe huijagwi tongo hwnha de. Kaisa kaisa no kosto khe ma kholisinai. Chini rubber bagan di kwbangma tongo hai phano aro hwnkhe rubber bagan tola ba tei pani bangwi thokya hai wngkha. Hwnkhe oro khe satung pha pha ba satung bo nangna nang mui kwthwng rok. Omo kaisa kuchuk khe ang khoroknwi phai kha aro nai tini. Oro juta khugui rw sinai. Ang juta sitrang tongkha. Kap phai sinai yakung rok bo sitra sok sinai. Bwsa bwsa si. Omo hai rok si le thok kugu songwi cha phuru le. Omo hai mwkhwtwng sokno hwnkhe chaya chwng. Joto chaya chini Tripurasa rok hwnwi ang kha khlaigo. Omo hai no hwnkhe twma hwn chwng de si. Boni hwnkhe hai ta. Omo hwnkhe swkal mwkhwtwng sok hwnwi hwn tei chwng. Mane swkal rok cha tei mani phwta. Hwnkhe chwng je chamani ang phunuk phinai. Omo hai no hwnkhe borok mwkhwtwng sok tei phuru. Hai rok si. Oh ma. Ang hwnrok bo phunai di ang. Kwtal khamo juta bo kajaya. Khuka bujak. Chini kheto no naigra tang paijak si tang jaya hai. Mai bo haya le ulunga kheto ekdom saka o bolong si kotong kiba. Boro mai hasinai ba. Awa rok hwnkhe si mai ba. Oro kolokma kaham ang tong. Hai phano nahamali ang kirigo. Aro thangkhe sibuk bai this khaise nagin bai. Suk rohojaknai si. Hindi yang kwrwi kha ang tongkho hai ma tongo. Masing phuru hwnkhe oro tongo tamo tuk thangya ba. Hwnkhe tak hwnkhe o wak khungsu tuk pai bai khe kwrwi kha. Khe ang tak phiyok sinai. Kheto naidi, chini kheto. Mai o oro khe kwchwng khe kailiya ang zoom khai phunuknai oro. Oro khe mai kailiya tani hwnmale oro machine bo haya. Kokhlai rok tongo hinkhe tangwi boromani rang bole loss doro khe kheto bole haya. Hinkhe a rang bai mai paisa ma phasa hakugo haya de hinkhe haini bagwi no. Taklai chwng mai borli aro baksa haino. Kisa, kisa bor ha oro, oro hinkhe ayang kisa. Aswk bor sigo. Omo kaini khol nagram hai belai belai thoku. Finally, mai phai kha naigra de motor ma ansa si tor kuk nai ha. Tos de koto bai pwngtwi twi wng ham ble. Omo tos de bwsa sadharon chwng nok rogo use khaimani haya. Ri sup rogo use khaimani tos de bai mai phai aswk. Norok nai. Omo hai no chang khe thokjago. Ani kisa khol rai phai ham hai belai hai no bo. Omo hai no kisa le mithile thile hai wngjak ta hangma to hang khe kotor ba. Hinkhe chwrai rok khe ayang tuition porwi tong bai ang phwrwng liya tini hinkhe. Ani bwsai phwrwng ha chwng hai jono waisa phwrwng lai ta. Bo nogo pailaijak hinkhe ang nokni samung khaigani hi. Rabar bagano bo hok bai jak ba khai ha ta. Hinkhe oro sugui danai, o helegwi danai. Hinkhe pore kaham khe sugui sung rosnai tak sal tong sani no. Yeah.